Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq lidhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Alhamdulillah kalian kurnia Allah hidayah inayah rahmatan jana urang masjid di padinan kesempatan mangrupi yuswa serangan ku kesehatan kemampuan fisik diki oge bakal dihirup ti anjeunna oge terutama hidayah inayah anjeunna mudah-mudahan urang senantiasa ngajaga ngariksa ngaliharana sehingga dina nalika mulang urang aya dina ridho anjeunna. Amin ya rabbal alamin. Urang tepang deui kanggo ngalajengkeun hanca garapan tafsir dugi ke ayat 85. Dina ayat sateacana Allah Subhanahu wa taala matalikeun pancen khusus awal ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anjeunna pribadi anu paling bertanggung jawab, nu paling kedah langkung siap. Kemudian namanya anjeunna diparentah pikeun nepaakeun ngagedurkeun semangat kaum muslimin kaum mukminin kanggo nyerangan anjeunna. Tadina ayat ayeuna ieu iman sadaya penekananna justru kana kebersamaan eta kumaha ageungna nilai kebersamaan dina perjuangan anu tiasa dilepaskan salah seorang jadi pelengkap dari yang lain dan semua peserta sadaya anu ngiring rumojong kagungan tingkat kautamian anu sami margi saling lengkapi eta diantawisna bade katinga diterangkeun sabada ayat sateacana penekanan ka pribadi ajeuna oge ngagedurkeun semangat sedang ayeuna nyokona dina kebersamaan. Resan nu ieu disarengan ku Ustaz Mulyanuddin kanggo maoskeun ayatna lajeng narjemahkeunana oge ngadugikeun penjelasan sarah ti Syekh Asarawi. Insyaallah ke pami aya anu perlu ditandaskeun ku simkuring di parinan penekanan. Mangga diaturanan ka Ustaz Mulyanuddin kanggo ngawitan maos ti na ayatna heula lajeng terjemah lajeng langsung kana sarahna. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Man yashfa' safa'atan hasanatan yakul lahu nasibum minha wa man yashfa' safa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflum minha wa kana Allahu ala kulli syai'in muqita. May yashfa' syafa'atan hasanatan yakul lahu nasibum minha. Barang siapa yang menggenapkan kegenapan kebaikan, dia akan mendapat banyak kebaikan daripadanya. Wa may yashfa' syafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflum minha. Dan barang siapa yang melengkapi kelengkapan keburukan, maka ia menjadi tanggungan atas hal itu. Wa kana Allahu ala kulli syai'in muqita. Dan Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Wa ma hiya syafa'atul hasanatu. Dan apakah syafa'ah hasanah itu? Alladzina, orang-orang yang minar raifi, di bidang pertanian, ya'rifuna, mereka mengenal mas'alata, masalah as-suf'ah, tentang suf'ah, fil urfi, dalam kebiasaannya. Fayuqalu, dan dikatakan fulanun, si fulan,
akhadha hadhil ardu, mengambil tanah ini, bil suf'ati, dengan suf'ah, ay annahu, bahwasanya dia, ba'daan kana, setelah keadaannya, yamliku kit'atan wahidatan, memiliki satu petak, minal ardi, dari tanah. Ishtaro, dia membeli, kit'atal ardi, sepetak tanah, al mujawarati, yang bertetanggaan, atau dalam bahasa Sunda satu ampar, ditandoma, untuk menggabungkan, li ardihi, pada tanahnya. Fabadalan, maka berganti, min antakuna lahu ardun wahidatun, yang tadinya dia hanya memiliki satu petak tanah, sorot lahu ardoni, maka menjadi dua petak tanah. Wa indama, dan ketika, ya'ti wahidi lisaroil ardima, datang seseorang untuk membeli tanah, faljaru, maka tetangganya, sohibul ardi al mujawarati, pemilik tanah yang bertetanggaan, yakulu, berkata, ana, bahwa saya, adkhulu bil suf'ah, saya masuk ke dalam suf'ah, ae annahu, bahwasanya dia, al ula, yang pertama, bimil kiyatil ardi, yang memiliki tanah. Idzan, oleh karena itu, fama'na yasfa'u, maka makna yasfa'u, huwa, dialah, man yakumu bita'diyatil atharil muhibati minhu, maka dialah orang yang menegakkan aturan manfaat pemberian darinya, ila goirihi, kepada yang lainnya, min ikhwanihi, dari saudaranya, al mu'minina, yang beriman. Walihada, oleh karena itu, fa innahu, bahwasanya dia, yakunu lahu nasibum minha, keadaannya memiliki bagian darinya. Di awal dilebihkan heula kecap syafa'ah sareng suf'ah. Rata-rata nerangkan syafa'ah dina ayat aya istilah suf'ah dina bab jual beli khususnya. Jantan dina Islam aya hak prioritas tetangga. Upami bade ngeca tanah atanapi bade ngagaleuh tanah, sateaca ditagiskeun ka nu sanes teh, tagiskeun heula ka tetangga kitu nu saampar. Eta teh kalebet bagian tina etika dina jual beli gitu. Kalintang pisan endahna nan margina engke bakal nambihan manfaat bage mencegah madorot. Upamina aya tempat tanah digaleuh ku nu sanes sedangkan pangkeureunana aya tetangga yang lain, upami katutup aksesnya menjadi masalah. Surah anu kejantenan seperti itu, aksesnya katutup ku tetanggana. Tadina Islam justru sejak awal paratos diperhitungkeun. Jadi dina jual beli, dina bertetangga, hak tetangga itu sangat besar. Salah sawiasna upami dijagaleuh tanah atau rumah gitu sami, maka yang paling utama dapat penawaran prioritas teh tetangga heula. Malihan aya aturan tunggu sekian waktu sebelum dia memutuskan. Kajabi pariantos memutuskan bahwa dia tidak bermaksud, boleh dialihkan kepada yang lain. Sebab teh hak suf'ah. Sakecap sareng sakar kata sareng syafa'ah. Nana awal mah teh suf'ah. Aca kecapna sami tapi menggambarkan pentingnya kebersamaan teh ya. Jadi hidup bertetangga itu kebersamaan, maka prinsip-prinsip eta sudah dicepeng tidak individual atau fardiyah, tapi kita adalah syaf'ah. Kita adalah kesatuan yang saling membutuhkan. Disebutna hak syuf'ah. Mun bade barang ical, bade tanah, bade bumi, tagiskeun ka tetangga yang terdekat dulu supados jantan maslahat
Anu kadua mencegah ayana kamadorotan gitu. Mangga dilajengkeun. Fasafa'atul hasanatu, maka safa'ah hasanah itu ialah at-tawasutu, yaitu perantara bil qauli, dengan ucapan, fi wusuli, dalam menyampaikan, al insan, manusia, ila manfaatin, kepada manfaat, dunyawiyatin, keduniaan, atau ukhrawiyatin, keakhiratan, atau ila kholasi min madorotin, atau kepada keselamatan dari kemadorotan, watakunu, dan keadaannya bila muqabilin, tanpa ada pasangan. Idzan, oleh karena itu, fakulu wahidin, maka setiap orang, indahu, yang memiliki, muhibatun alaihi, pemberian atasnya, an yaduma nafsahu, yang akan menyatukan dirinya, di goiril mauhubi, dengan orang yang tidak dapat pemberian. Faba'dan, dan setelah itu, ankana fardan, keadaannya yang tadinya sendiri-sendiri atau individual, fidatihi, dalam zatnya, soro saf'an, kemudian memiliki pasangan. Walidzalika, oleh karena itu, yuqalu, dikatakan, fulanun, si fulan, saya spa'uli, akan melengkapiku, inda fulanin, dengan milik si fulan. Ai annahu, atau bahwasanya dia, sayadumu sautahu li sautil musta'ina bihi, dia akan menyatukan suaranya dengan orang yang meminta bantuan padanya. Wal haqqu subhanahu, dan Allah subhanahu wa ta'ala, fima yarwihi, seperti yang diriwayatkan Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annallaha, bahwasanya Allah, qala, berfirman, di Sayyidina Dawuda, kepada Sayyidina Daud, Nabi Daud alaihissalam, inna rajula la ya'malul amala wahida uhakkimahu bihi fil jannah, bahwa sesungguhnya seorang laki-laki akan beramal dengan amalnya, maka aku akan menghakiminya di surga. Ai anna rajulan wahidan, yaitu seorang laki-laki, yu'adi, menunaikan amalannya, fayu'tihillah, maka Allah subhanahu wa ta'ala memberi kepadanya, fadlan, keutamaan, bi an yakumu bitauji'il amakini, untuk melakukan pembagian tempat, alal afrodi, kepada individu-individu, fil jannah, di surga. Wa ka'annahu, dan seakan-akan dia itu, wakilun, menjadi wakil, fil jannah, di surga. Ai annahu, bahwasanya dia, la ya'khudu, tidak mengambil, manzilan lahu faqat, tidak mengambil bagian tempat baginya saja, walakinnahu, akan tetapi, yatasarrafu, dia mengatur juga, fi i'ta'il manazili aidon, mengatur juga pembagian tempat-tempat di sana. Fatasa'ala Dawudu, maka Nabi Daud bertanya, ya Rob, wahai Rob, wa man dalika, siapakah itu? Qala subhanahu, Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, mu'minun yas'a, seorang mukmin, yas'a, yang menunaikan, fi hajatin akhihi, atau beramal dalam memenuhi kebutuhan saudaranya, yuhibbu an yakdiha, dia suka, dia ingin untuk membantunya, kudiyat aulam tukdo, apakah kesampaian ataupun tidak. Qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, man massa bi hajatin akhihi,
barang siapa yang memenuhi kebutuhan saudaranya wa balagha fiha dan kebutuhannya itu terpenuhi, kana khairon lahu maka itu lebih baik baginya, min i'tikafihi asyra sinina dari itikafnya selama 10 tahun. Waman takafa dan barang siapa yang beritikaf yauman 1 hari, ibtigha wajhillahi ta'ala yang mengharap wajah Allah ta'ala, ja'alallah maka Allah menjadikan baginya bainahu antaranya wa bainan nari dan antara api neraka salah satun hanadiqo 3 farid abadu yang lebih jauh, mimma bainal khafaqaini antara timur dan barat. Dzalika hal tersebut li'annal abda karena sesungguhnya seorang hamba alladzi yang sa'a berperilaku atau mengamalkan fi qada'il hajatin akhihi yang memenuhi kebutuhan saudaranya, yakunu maka keadaannya qad ada haqqo nikmatallahi telah melakukan hak nikmat Allah, fima tafaddola bihi alaihi yang telah dikaruniakan kepadanya atasnya, wa yakunu dan keadaan tersebut min athari dalika dari bekas hal tersebut, annahu bahwasannya dia la yaskhutu tidak dengki, au yahkidu atau tidak membenci, ghairu wajidil muhibah yang tidak mendapatkan pemberian, ala dil muhibah kepada orang yang mendapat pemberian, wabidalika dan atas hal itu fasubhanahu maka Allah subhanahu wa ta'ala yuzilul hikda menghilangkan kebencian, min nafsin dari seseorang yang ghairul mauhubi yang tidak mendapatkan pemberian, ala dzil mauhibati kepada orang yang mendapat pemberian. Fa ghairil mauhubi yaqulu maka orang yang tidak mendapat pemberian itu berkata, inna muhibatun fulanun sesungguhnya kurnia yang diberikan kepada si fulan, tanfauni memberi manfaat kepadaku, ana kazalika aku pun seperti itu, payuhibu baqoaha maka dia mencintai agar kurnia itu tetap ada, indahu padanya, wa namaiha dan berkembang lidaihi di hadapannya. Aya anu endah dawuh Rasulullah, man masa fi hajati akhihi wa balagu fiha kana khairan lahu min i'tikafihi asra sinina. Sing sahajalma anu upaya ikhtiar pikenyumponan ka butuh lulurna nepi ka tepi kana eta tujuan, maka teh langkung sae tibatan iktikaf 10 tahun. Jami anu mampu nyumponan ngajejeran kabutuh dulurna eta leuwih alus tibatan iktikaf 10 tahun. Sanajan kita penting dilegikeun wa mani takafa yauman ibtigha wajhallahi ta'ala ja'alallahu bainahu wa bainan nari talatata hanadiqo abadu mimma bainal khawfaqaini. Itikaf penting naon margina sing sajame anu itikaf eta teh ngajauhkeun dirina ti neraka 3 hanadik. Aisyah hanadik teh antara timur dan barat, begitu jauhnya maksudna. Itikaf penting. Orang menyendiri di masjid penting, terutama di nasasi siam. Tapi ngabantos kabutuh batur langkung
penting dibandingkan lebih baik daripada itikaf 10 tahun. Begitu nilai ketika seseorang membantu orang lain. Naon tujuan anak iwatu iman sadaya wangsul karena awanu tadi itu ya, bahwa kebaikan orang lain adalah kurnia bagi kita. Kurnia yang kita terima adalah kebahagiaan untuk orang lain. Kata prinsip eta anu jantan diteguhkeun di masyarakat kehidupan Islam teh. Jadi kebaikan orang lain jadi kebahagiaan kita. Kebahagiaan kita jadi kebaikan orang lain. Kabutuh batur jadi kabutuh urang gitu. Kabutuh urang insyaallah dirojong ku batur. Apa akibatnya? Itu menghilangkan kedengkian. Eta nu jantan tujuanana. Ketika orang lain mendapat kebahagiaan, dia ikut bahagia. Ulah sabalikna kebahagiaan batur jadi kasusah urang. Batur sukses orang bisa sare kan. Dia menyiksa diri sendiri. Padahal seharusnya sebaliknya, ketika orang lain menderita, jadi penderitaan kita juga, gitu kan? Saimbang nate dawuh Rasul gitu kan? La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Mengukur orang lain dan mengukur diri kita sendiri. Bukan mengukur diri sendiri dengan orang lain, tapi mengukur orang lain dengan diri sendiri gitu. Jadi saya melihat ke di luar urang sadaya. Cenah aya urang kumaha tuh? Apa yang diperhatikan ku batur? Nanti mana awana mun urang heula berarti ego. Memperhatikan batur itu kebaikan. Di mana orang dapat perhatian dari orang lain, geus pasti tangkal muqabalah seperti itu. Tapi insya Allah iwat urang sadaya kadah kagungan intinya ya kebersihan hati, kebesaran jiwa, ridho atas kebaikan orang lain. Itu dasar-dasar di masyarakat yang dibangun ke Islam. Pada akhirnya setiap kebaikan bakal jadi berkah kanggo sadayana. Setiap kesulitan akan dihadapi bersama-sama. Ulah jadinya sebaliknya masyarakat yang saling berdengki, masyarakat yang saling mencurigai, masyarakat yang saling mensumburui. Bahkan kadang-kadang tadi teh ya, mun batur senang, manehna susah, mun batur susah, manehna senang. Itu adalah sikap yang sangat bertolak belakang. Jadikanlah kebaikan orang lain jadi kebaikan kita. Nu panggalana untung di pan urang sadaya. Man batur boga TV, bingah milu lalajo geura disuguhan ci kopi. Dibasan. Orang sadaya teu bisa sare. Kan berikan diri serangan. Batur sare tibra urang teu bisa sare. Rugi wungkul kan. Jadi sederhana tapi Islam ngawulangkeun sangat diistimewakan. Ini gambar kita lebih halus tibatan itikaf 10 tahun sana. Agak berlebihan kan? Agak berlebihan. Tapi berarti pentingnya. Tapi tetap itikaf penting. Nah, Madinah ngajauhkan diri di neraka kan? Itikaf. Berarti iman sadaya bersendirian muhasabah itu penting juga. Kadang-kadang kita ada waktunya sih menyendiri, berpikir, muhasabah, tafakur seorang jana dina ayat-ayat. Tema ayat-ayat itu kan gunakan pikiran, gunakan akal, tafakurlah setiap masalah pikirkan itu dalam persendirian. Tapi setelah itu harus melahirkan semangat justru untuk kebersamaan, bahkan memindahkan kesulitan orang lain harus jadi kesulitan kita, kebahagiaan orang lain jadi kebahagiaan kita. Itulah kehidupan yang sangat indah. Maka orang teruskan. Wa yaqulul haqqu, dan Allah Subhanahu wa taala berfirman, may yashfa safa'atan hasanatan yakunu lahu nasibum minha. Barang siapa yang menggenapkan kegenapan kebaikan, dia akan mendapatkan kebaikan darinya. Summa, kemudian ya'til haqqu bil muqabili. Allah Subhanahu wa taala mendatangkan juga sebaliknya. Fahuwa subhanahu, maka Allah Subhanahu wa taala la yusri'u lil akhyari faqat.
Allah Subhanahu wa taala tidak menetapkan bagi kebaikan-kebaikan saja. Walakinnahu, akan tetapi dia yad'u targhibi lil akhyar, menyimpan keinginan besar untuk kebaikan. Wa yad'u tarhibi lil asyrari, dan juga menyimpan ketakutan untuk kejahatan-kejahatan. Fayaqulu, maka bersabda, wa may yasfa safa'atan sayyi'atan yakunu lahu kiflum minha, dan barang siapa yang melengkapi keburukan maka ia menjadi tanggungan atas hal itu. Wal naro, maka kita melihat al mukhalafata, pertentangan, wal fariqo, dan perbedaan, baina kalimatun nasib, antara kalimat nasib, wa kalimatul kifli, dan kalimat kifli. Kalimatun nasib, adapun kalimat nasib itu ta'ti, datang, bimakna khairi khasiro, khairo kasiro, datang dengan makna kebaikan yang banyak. Fa indama yaqulu wahidun, dan ketika seseorang berkata, anta laka fi mali nasibun, engkau pada engkau ada bagian harta yang banyak. Hadzal qaulu yasluhu li ayyi nisbatin minal mali, perkataan ini sesuai dengan apapun yang dinisbatkan dengan harta. Amma, adapun kalimatu kiflu, kalimat kiflu, kipli, fahiya, maka dia itu juz'un ala qadri sayyiati faqat, satu bagian saja dari ukuran kejahatan. Wahaza, dan ini, wa fadlum minallah, adalah keutamaan dari Allah. Faman jaa bil hasanati, barang siapa yang melakukan sebuah kebaikan, falahu asru amsaliha, maka baginya 10 kali lipat seperti kebaikan tersebut. Wahaza nasibun kabirun, maka ini adalah bagian yang besar. Waman jaa bisayyiati, dan barang siapa yang melakukan satu keburukan, fala yuji ila mislaha, tidak akan dibalas kecuali yang setimpal dengannya. Ketika kita menggenapi kebaikan orang lain, maksudnya membantu kebaikan, kita akan dapat kebaikan yang sama. Dan ada sebaliknya, ketika kita membantu menggenapi istilahnya genapan keburukan, maka kita akan dapat tanggungannya. Sami medama kasayan, bikin ngebantu seorang lain dalam berbuat baik, kita dapat pahala yang sama. Atau sebaliknya, ngebantu keburukan akan dapat akibat yang sama. Namun, rahmat Allah Subhanahu wa taala iwatu iman sadaya, ma yasfa safa'atan hasanatan yakunu laun nasibun minha, istilah nasibun. Kawalerna man yasfa safa'atan sayyiatan yakun lau kiflun minha, kebaikan mah nasibun, nu ngabantu ka saya dapat nasibun, nu ngabantu ka awana dapat kiflun. Non benterna aya nasibun mah kebaikan yang banyak. Akur sareng Rasul, upami urang beda maka saya diparinan 10 kali lipat gitu minimal itu teh. Setiap orang berniat benten 1 dilakukan benten 10 minimal, bahkan sampai 700 kan. Tapi keburukan mah diniatkan belum ditulis keburukan, dipidama hiji dosa, ngomong hiji saluye cara pada melanana. Ai kasayan mah diniatkan benten hiji, dipidama minimal 10. Kawanan mah diniatkan tiacan dosa, dipidama dosana hiji, tidak 10. Gitu kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Kasayan mah 10 kali lipat minimal. Kawanan mah setara dengan perbuatan itu, tidak dilipat gandakan. Itu kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Istilahna nasibun sareng kiflun, ya diperhatikan dina ayatna, dina kasayan mah nasibun, dina kawan mah kiflun.
Kiflun mah tanggungan, nasibun mah kebaikan bagian yang banyak gitu. Mangga orang terdasar. Wa hadhil ayah, dan ayat ini qad ja'at datang ba'da tahridin rasul lil mu'minina 'alal qital. Datang setelah Rasulullah SAW mengobarkan semangat kepada kaum mukminin untuk berperang. Annaka ya Rasulullah, bahwasanya Rasulullah mutolibun mengajak bi antaduma untuk menggabungkan laka baginya padanya unasan orang-orang yuqatiluna ma'aka untuk berperang bersamanya. Fatilka, maka hal tersebut safa'atun hasanatun saufa yanaluna minha nasiban kabiro. Maka hal tersebut adalah safa'ah hasanah yang akan menyampaikan kepadanya nasiban kabiro, yaitu nasib yang baik, yang besar, wasawaban jajilan, dan pahala yang banyak. Amma qaulul haqi, adapun firman Allah Subhanahu wa taala, wa may yashfa safa'atan sayyi'atan yakunu lahu kiflun minha, ay yakunu lahu juz'un minha, atau baginya bagian darinya, ay yusibuhu su'umu sayyi'ah, atau mempunyai kesialan keburukan. Amma adapun al juz'ul kabir, bagian yang besar, alal hasanati, atas kebaikan, fayadfa'u ila hisa'ah, didorong untuk berkembang, mawahiban nasi, pemberian atau kurnia kepada sebagian manusia, dikulinasin, kepada seluruh manusia. Wa madamat mawahiban nasi, dan ketika kurnia yang diberikan kepada sebagian manusia masaatan berkembang, dikulinasin, kepada seluruh manusia, fal mujtama'a, maka masyarakat yakunu, keadaannya itu mutasanidan wala muta'anidan, dan saling bersandar dan saling menolong. Wa yasiru kullu muta'awinan, dan semua manusia itu saling menolong, muta'awinan sawfil qalbi, dengan kebersihan hati. Fasa'ata, dan ketika yaro, melihat, wahidan, seseorang, an-ni'mah inda akhihi, kenikmatan yang ada pada saudaranya, yaqulu, dia berkata, sayati yaumun, akan datang satu hari kepadaku, yas'a li, yang berlaku padaku, bihi, padanya, khairan, kebaikan, hadhihi nikmah, dari nikmat ini. Teruskan. Walidzalika, oleh karena itu, kulna, kita mengatakan, innalladzi, orang yang yuhibu, mencintai, antusri'a, secepatnya, ilaihi, datang kepadanya, an-ni'ami ghairihi, kenikmatan-kenikmatan yang lainnya, fal yuhib ni'am, maka cintailah kenikmatan-kenikmatan itu, inda ashabiha, yang ada pada sahabatnya itu. Fa innaka, bahwasanya ayyuhal mu'minun, wahai orang-orang yang mukmin, in ahbabta, jika engkau mencintai, nikmatan, kenikmatan, inda sahibiha, yang dimiliki sahabat-sahabat engkau, ja'aka khairuha, maka Anda akan datang kepada engkau kebaikan-kebaikannya. Wa anta jalisun, dan engkau hanya duduk-duduk saja. Wa idza, dan apabila, mahurimat min athari nikmah, jika engkau menidakkan bekas-bekas kenikmatan itu, wahabahallahu, yang diberikan Allah, lighairika, selain kepada engkau, alaika, atas engkau, faraji'u qalbika fi masalah,
maka masalahnya dikembalikan kepada hati engkau. Hubuka lini'mati indahu, mencintai kenikmatan padanya. Faqad, maka sungguh tajidu nafsaka masoban, sungguh dalam dirimu itu ada musibah, bisayin dengan sesuatu, minal giroh dari kecemburuan, minha padanya, aukariha atau kebencian, lini'mati indahu kepada kenikmatan yang ada padanya. Patasiru ni'mah, maka jadilah kenikmatan itu ka'annaha, seakan-akan, pigirotin, ada kecemburuan, ala sohibia, atas sahabat-sahabatnya. Watakulu, dan dikatakan lil karihilaha, kepada yang membenci, innaka, sesungguhnya engkau, lan takrobani, tidak akan mendekatiku, walan tanala khairi, dan tidak akan sampai kebaikanku padamu. Wa madamat mawahibun nasi musa'atan likulin nasi fal mujtama yakunu mutasanidan la muta'anidan wa yasirul qulu mutanaginan sofil qalbi. Upama kebahagiaan manusia, kurnia manusia dengan cara saling menolong itu musaatan, melebar, meluas, likulin nasi, kasada jami, kebaikan orang diterima sebagai kebaikan orang lain. Upami kitu fal mujtama, maka masyarakat yakunu mutasanidan, jadilah masyarakat yang saling menanggung, saling sandari, wala mutani, dan sanes masyarakat saling mendengki. Eta tujuannya nate masyarakat yang tentram. Kenapa? Setiap orang kebaikannya menjadi kebaikan buat orang lain, dan masalah seseorang kemudian dipikirkan dan diupayakan untuk diatasi bersama-sama. Wa yasiru kullu muta'awinan sofil qalbi. Eta kata kuncinya, menjadikan semua orang muta'awinan, saling menolong, sofil qalbi, dalam kebersihan hati. Rasulullah SAW kantos sasauran pada Isa, kinten-kinten datang lebih menjelang Isa, Rasulullah bakal asup cenah ti manto eta ahli surga. Rasul teh kitu, bakal asup ti panto eta ahli surga. Para sahabat ngantos tiba pada maghrib ka Isa ti anu lebet, tapi ijejalna lebet orang Ansor sederhana. Ngajenging sana nyak celakan tilas abdas dina rumahna. Nah, besoknya Rasul sasauran deui. Malam pertama para sahabat tidak bisa menyimpulkan mainnya senasa sakadar jelema mode gieu gitu. Nah, sederhana ngajenging sana nyak celakan tilas abdas dina rumahna. Malam kedua Rasul can deui, diulang deui. Bakal asup cenah di panto eta ahli surga gitu. Perasaan meratuskeun we gitu. Jangan lebet ewati eta deui. Jami eta anu sederhana. Teu aya kaistimewaan. Ngajeng-jeng sendal nyak celakan tilas abdas dina rumahna. Aya pertaruhan ya gitu, tapi teu can yakin naon margina. Nya teu meyakinkan dina pandangan daranjeunna. Bagi katilu Rasul sauran deui. Yatlu alaikumul ana min adafah rajulun min alijana, bakal asup ti panto eta ahli surga. Tiwati iman sadaya ti aya nu lebat tiwati eta deui. Jami-jami teu begitu memperhatoskeun, tapi salah satu sahabat Abdullah bin Amr penasaran gitu. Ieu cenah jiga nama gitu. Naon maksudna teh hayang nurutan,
rek mulung ilmuna gitu. Tah bubar isya teh dina bengi ka 3 mah ngobrol. Sareng eta jami teh bapak cenah abdi teh gaduh masalah naon cenah jeung pun bapak cenah aya masalah janji moal balik 3 peuting cenah gitu. Janji moal balik 3 peuting. Oh cenah gitu lajang kumaha cenah mun di widian cenah rek monok gitu. Di bumi salira cenah gitu. Di waktu iman sadayanya mah enggak cenah ngan wayana cenah di bapak mah sederhana mu cenah mah enggak. Padahal niatna mah bade mirari teh mulung ilmu gitu. Sebab 3 kali disebat eta keneh ajeuna ageung ka mungkin ieu cenah bener beureunan nu disebat ku Rasul teh mata kayang manok 3 peuting. Ieu teh iman sadaya. Naon kulum teh tadi teh ngawaskeun we kumaha peutingna. Ternyata biasa-biasa saja dina ukuran sahabat yang lain. Tapi maca Qur'annya biasa we saujratna. Lajang salatna biasa itu bebeakan tepa kulam tepa salat teh aya paleuleuvihna dina malam pertama teh kitu. Maka pikiran Abdullah bin Amr ahsan nasukan isukang katampo leuleuwihna teh malam kedua disaksian diperhatikeun anggar we sami kitu we rutinitas jaga aranjeunna sareng para sahabat sanes sami we kitu. Jadi para sahabat Isa mulai itunya maghrib bisa di masjid boleh ka bumi lajang engal kolam maos Quran berdoa kayak gugah gitu rutin sadayana ge bade kitu. Nah, sananya ada sarua we kitu. Kemudian malam ketiga sugan peuting ka 3 cenah katingali istimewana teh henteu sami biasa. Bada Isa kolam gitu lajang gugah dina biasa teh juga urang we kitu urang sadaya. Menjelang subuh gugah kemudian maos Quran mun kasebun sempat teriak tahajud angkat kam kitu we sami. Matak pengikat tilu teh boleh atuh napi bruk berak bapak cenah saleresna mah abdi teh henteu teh aya masalah sareng pun bapak teh oh gitu cenah. Naon atuh cenah masalah salira teh pangnayang manok teh saur Rasul cenah ti mangkukna 3 dinten berturut-turut jatlau alaikumul min hadal fah rajulun min ahlil jannah bakal asup panto eta jalmi ahli surga. Teh anu lebet harita sabaraha sauran yang kajami bapak cenah. Malam kedua Rasul sauran deui. Bakal asup ti panto eta ayeuna gitu ahli surga bapak deui. Wengi ka 3 Rasul sauran deui saperas kitu. Jatlau alaikumul min adalfa rajulun min ahli jannah bakal asup ti panto eta ahli surga. Katilu wengi teh bapak deui tah pangna manok teh itu abdi teh bade mulungan ilmu itu kabita da Rasul disebutkeun ahli surga. Oh gitu aja kumaha tapi cenah abdi teh hapunten cenah teu ningal kaistimewaan cenah nu ku abdi dipidama ku abdi dipidama. Jadi nu dipidama ku bapak teh abdi biasa kitu sami cenah persis sareng abdi. Bilih cenah bapak yang disumputkeun gitu. Da Rasul nyebatkeun kitu yakin yang diantawis gambaran nu Rasul disebatkeun salira cenah. Ada maroaita ujang cenah apun dengan sakitu. Eueuh disungkut salindungkeun. Aya ujang, eueuh ujangan sakitu cenah mah bapak mah. Oh kitu cenah. Atuh kitu mesti bade wangsul cenah atuh mangga teuing. Tah lajeng sabada ngajengat digeruan deui ujang cenah. Aya amal fisik, amal badan mah nya jeung kasaksian ku ujang. Ieu mah bisinya rendah hati bisinya. Amal salira sami sareng amal bapa, salat salira sami sareng salat bapa, tahajud salira sami sareng tahajud bapa, gugah wengi salira sami sareng gugah wengi bapangan cenah. Aya ikhtiar bapa
dina diri teh cenah kitu tangtos moal disebatkeun ngan ieu mah bilih eta cenah Bapak teh dina hate gitu ngajada diri teu aya perasaan gitu dengki ka batur merekatkeun maneh dina Bapak teh teu aya sifat dengki dina hate teu aya kesemburuan karena kasayan Allah dipapadeun ka batur teh eta ikhtiar bab teh bisinya eta cenah itu bingaon atuh ada cenah ieu hada ieu cenah anu salira patos tiasa madamang hada ma qad balagta bika wa ini la utiku hada ma qad balagta bika wa ini la utiku ta eta cenah Bapak anu kusalira parantos dipidamah nu abdi acan teh abdi can sanggup midamah teh eta alhamdulillah hatur nuhun parantos dipintonkeun mudah-mudahan leres-leres eta nu dipimaksud ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awa masami boleh jadi tapi penentu teh eta ibarat iman sadaya nalika melihat kebaikan orang lain menjadi kebaikan dirinya membahagiakan dirinya ningali kasusah batur giring memperhatoskeun ulah tibalik kasenangan batur jadi kasusah batur jadi kesenangan tibalik buta kasadi tak ahli surga mah sapertos kitu iwati iman sadaya rupina anu tiasa diaos wengi ieu sakitu dina babak pertama di awal Rasul diparinteun perang anjeunna pribadi nu kadah buleun semangat kadah hurung name dikobarkan kepada orang lain ditepakeun kana sanes sabada eta antar masing-masing masyarakat antar masing-masing para sahabat kedah bersikap seperti itu ketika seorang membantu kebaikan dia dapat pahala yang sama dengan yang orang berbuat kebaikan tapi sawalerna ketika orang membantu keburukan dia dapat keburukan yang sama namun ku kasih sayang Allah mun kasayang mah eta teh sakira-kira 10 kali lipat ari dosa mah mung hiji saukuran sareng padamelan dosa na nu ieu sareng dawuh Rasul dina hadis nu sanes sing saha nu kagungan niat midamel kasayan terus dipadabintan pahala 1 dipidamel langsung 10 kasayan bahkan diteraskeun tidak terbatas sampai 70 atau 700 kali lipat sehubungan dengan perjalanan setelah berbuat itu. Sabada dipidama teu eureun, engke amal orang diuji ku kenyataan. Diuji ku situasi. Mun anggar we, urang kiat bertahan dina kailasan terus meningkat. Bapak-bapak mun bapak-bapak midamel kasayan batur sae ka urang. Orang midamel sae ka batur, batur sae ka urang. Cantang tuh itu bahkan kan sebaliknya. Tapi entang terganggu justru ningkatkeun pahala. Tah eta maksana 70 10 70 sampai 700 teh kitu setelah beramal tidak selesai. Gitu. Maka diuji kenyataan. Jadi mun bapak-bapak urang saleh midamel kasayan batur teh bagus soleh ka urang bingang alhamdulillah gitu. Tapi selesai langkung ageng pahala mah nalika kita berbuat baik kemudian kita diuji dengan sikapnya. Eta nu ngagengan pahala urang sadaya iwat iman sadaya sakali digambarkeun ku Rasul kahiji pribadi Rasulna kedua para sahabat ketilu masyarakat biahnya harus sekultur sadaya kagungan perasaan yang sama barulah menjadikan masyarakat mutasanidan ya nu saling menolong saling membantu anu eta nu salesna nu bakal mengundang rahmat sareng berkah Allah Subhanahu wa taala ngalairkeun badatun thayyibatun warubun ghafur teh ketika masyarakat terus jadi bentuk karakter sami seperti itu setiap orang merasakan kebaikan orang lain sebagai sebuah kurnia dan itu membahagiakan. Anu kedua ketika dapat masalah
dipikirkan oleh orang lain dan bersama-sama mengatasinya. Mudah-mudahan di waktu masa daya eta masyarakat nu ideal seperti itu tiasa diwujudkan sakirang-kirangna dina lingkungan urang sadaya tiwit lingkungan terkecil kan terbesar terus ngalegaan eta salesna tujuan persatuan Islam teh suratun musaghgaratun anil Islam wa hikmatul asma dari kelompok terkecil yang menjadikan budaya seperti itu, tradisi baik seperti itu. Begitu akhirnya bakal meluas tanpa batas gitu. Tapi kedah diagetan nanti komunitas terkecil suratun musaghgaratun anil Islam. Atur nuhun ka sadayana bertami ka Ustaz Mayanuddin abi ka para bapak sadaya alhamdulillah. Mudah-mudahan ieu riungan tiasa berjalan teras meras diteraskan kepada pemuda. Mudah-mudahan pancen ti Allah Subhanahu wa taala ku sinambung ti zaman ka zaman ti generasi ke generasi urang sadala siri sumangetan siri dorong seperti dagikeun tadi biasana nu dipayun midamel lantaran aya dukungan sareng dorongan semangat pahala simkuring sadaya Ustaz Muhyiddin teu langkung ageng tibatan pahala bapak-bapak boleh jadi pahala bapak-bapak langkung ageng tibatan simkuring dipayun age terutami ka para tim teknis mudah-mudahan salamina tiasa istiqomah bertahan sehingga ya perjalanan tiasa lumangsung ka masa terasna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.